Za'gengh laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor za'gengh haiz laengz zingh mbuo nyei Ziouv nyei en camv haic. Ih hnoi yie maaih nduov i nyungc taux yiem naaiv, buo nyungc yiem naaiv taux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Da'yietv, yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv nqemh yie benx nduov zuiz-mienh, jiez gorn duqv sienx Ziouv yiem 1999 nyei coqv jiez gorn duqv sienx daaih. Mv baac yie gu'nyuoz jiu-baang duqv ginv yie daaih zoux nduov yietc dauh benx ciqv sic mienh, benx nduov ninh mbuo gorngv taux jomc nyormx wuov oc. Yiem nduov mbuo fin-ngaan deic-bung, yiem wuov duqv sienx Ziouv daaih, dorh jienv mbuo jiu-baang buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv, maiv duqv liuz mbuo zuqc biaux jienv jiex naaiv jiex wuov, mingh taux yiem 2000 nyei mingh taux nduov Lai Châu Điện Biên, yiem mbuo nyei nduov jiu-baang yiem mbuo heuc Hội Lích, yaac fih hnangv nyei jiu-baang, Ziouv yaac caux jienv jiu-baang dongh yiem, yaac ginv yie daaih yiem naaic daaih duqv benx zoux yietc dauh nduov dorh jiu-baang nyei bieiv zeiv yiem gu'nyuoz. Liuz duqv 4 hnyangx jiex daaih, liuz nduov deic-bung yaac zoux nyanc hopv nyei lo haaix yaac maiv nangc bieqc aqv. Liuz Ziouv nyei za'eix bei yaac aengx dorh yie mbuo duqv cuotv naaiv miền Nam deic-bung daaih. Fih hnangv nyei, nduov Ziouv yaac aengx ginv yie caux jienv jiu-baang longc yie daaih aengx yiem naaiv zoux Ziouv nyei gong, duqv jiex daaih yiem nduov 2005 wuov hnyangx taux naaiv norm ziangh hoc daaih za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Naaiv se gorngv mv zeiz Ziouv nyei za'eix, mv ginv yie nor, yie hnamv daaih yie mv haih duqv zoux norm gong ndongc naaiv. Yie da'nyeic laengz zingh taux nduov yie nyei sieqv dorn, ninh nduov maaih hnyouv fongv jienv yiem yie nyei nqa'haav maengx oc. Yie cingx daaih nduov maaih hnyouv haih zoux duqv naaiv norm gong taux naaiv daaih. Gengh laengz zingh ninh yiem biauv dorh jienv gu'nguaaz-fun, dorh jienv nduov fu'jueiv yiem biauv zoux nyanc, zoux taux wuov sin zaangc mbuo nyanc nyei jauv, liuz bun yie nduov cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, fu-sux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Taux naaiv daaih laengz zingh haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en camv haic. Liuz da'nyeic taux wuov doqc sou nyei jauv, jangx wuov jiu-baang mienh gox gorngv mbuox mbuo zungv jiu-baang yiem nduov taux naaiv daaih 2008 wuov hnyangx yie mbuo jiez gorn duqv bieqc wuov doqc mbuoqc duqv tunh horngc yiem naaiv nduov tỉnh Đắk Nông, yiem mbuo qiex maengc wuov nhà thờ Mùa Xuân Đình wuov oc. Nor hnoi doqc jienv mingh gau, ninh mbuo duqv zaah mangc yie mbuo saaix nyei jauv maiv gaux, yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang, doqc funx daaih duqv doqc 10 hnyangx oc. Hnangv nor, se gorngv naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix mv ginv yie nor, yie ganh mangc yie nyei fu'jueiv oc, benx yie yietc dauh dorn-hlo wuov, ninh duqv yie gorngv heuc ninh oix zuqc doqc sou, meih ganh mbuoqc dauh hlo hnangv oix zuqc doqc sou, doqc taux nduov buangv 12 nzangh mingh. Mv baac ninh doqc gau taux nduov 6 nzangh hnangv, mv baac ninh ngaengc jienv maiv doqc, mbuo zungv haih fu-zoux. Hnangv naaic benx wuov bouh tong nyei jauv nor, ei yie mangc nor daaih hnangv nor naaic, yie naaic daaih se gorngv ei naaic nor yie daaih mv haih zoux mv ziangx norm gong. Naaiv gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz nduov bun yie mv gunv yietc kang jiex yietc kang, yie yaac daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh, se gorngv zeiz Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix nor, aengx bun yie nduov longc yie nor, nyungc se yie aengx haih doqc jienv mingh zoux jienv mingh. Aengx nor nor yietc kang jiex yietc kang, yietc kang jiex yietc kang duqv daaih. Liuz za'gau naaiv duqv benx, duqv buo koiv mbaangc. Da'yietv koiv benx nduov mbaangc tốt nghiệp cử nhân yiem wuov Tổng hội Hà Nội. Nduov mục sư mangc duqv gix mv baac naaiv koiv cuotv mbuo naaiv miền Nam daaih ninh mbuo nduov maiv buangv hnyouv maiv longc, ngaih fu-zoux. Da'nyeic koiv yiem naaic koiv naaic dongh wuov 2013 wuov hnyangx duqv yiem naaic koiv, nduov mbaangc tốt nghiệp yiem wuov Hà Nội. Da'nyeic koiv benx yiem wuov Viện Thánh Kinh Thần Học, 2016 wuov hnyangx, aengx duqv koi gorngv dapc teix hnangv. Mv baac hnamv daaih nzuonx daaih maaih ziex dauh gorngv, zoux gong wuov deix maaih i biaa juqv sic hienx nduoh dauh nor gorngv hnangv nor nor, mbuo doqc taux naaiv daaih ndongc naaiv mv doqc duqv aqv. Mbuo doqc yaac ndongc wuov daaih ninh mbuo mv bun gaux mbuo nor mbuo mv doqc aqv naaic. Juangc jienv caangh laangh gau, fiev sou mingh tov, tov gau ninh mbuo yaac aengx haiz gorngv nor aengx zuqc heuc mingh doqc, doqc liuz mv nzunc hnangv. Liuz ndongc wuov 2018 naaiv hnyangx cingx daaih aengx njiec wuov Dak Lak mingh aengx doqc. Caux naaic daaih cingx daaih duqv yiem maiv 2018 naaiv hnyangx, faah hlaax, nyic hlaax, nyic hlaax seng faam fai wuov baac cingx daaih duqv naaiv koiv ndongc wuov duqv nyiemc. Aengx nor, yie laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie. Se gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh hmuangv doic maiv buangv hnyouv, jiu-baang mienh gox ndongc wuov maiv orn hnyouv njiec nor, yie hnamv daaih naaiv norm gong naaic zoux gau taux ndaamv-jauv ndaamv-jung naaic mv maaih aqv. Hnangv nor yie hiuv duqv gorngv naaiv dingh Tin-Hungh nyei za'eix ginv yie daaih taux faam naaiv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Ndongc wuov, yie yiem gau, zoux Ziouv ceix fuqv bun yie yiem duqv zoux duqv norm ndiangx biauv nor lorqc, mv baac yaac ndongc wuov zoux gau gengh wuov waaic aqv. Maaih deix yaac mbaeqc njongc, maaih deix yaac mbaeqc ndiangx. Liuz dinc yiem ga'ndiev nyei yaac laatv nzengc aqv, mv haih fu'zoux. Daux gaux tov Ziouv tengx jienv yaac bun yie zoux duqv yiem naaiv norm biauv daaih bun mbuo nyei orv sin corc yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc yiem naaiv nor, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se yietc zungv Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei en ceix fuqv njiec bun yie mbuo hmuangv doic. Ih hnoi duqv laengz zingh bieqc naaiv daaih, ndongc wuov yaac laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh dongh bun yie duqv zoux nyei gong, yaac bun yie duqv ndongc wuov zoux duqv naaiv norm biauv. Gengh laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh camv haic. Yie sienx gorngv Ziouv mv zeiz ceix bun yie hnangv, yie haih zoux duqv, yie mbuo hmuangv doic haih, Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo naaiv duqv hnangv nor. Yie sienx gorngv meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic naaic, Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo corc ndongc wuov daaih hnangv naaiv nor daaih mv piatv duqv oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang doic yaac tov ziex dauh fin-saeng yaac jiu-baang mienh gox yaac daux gaux weic yie mbuo hmuangv doic. Tov laengz zingh.